Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, au taleitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au dau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Banivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau taleitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Ciqoma na tabana ni leqa tubukoso ena noda vanua na itukutuku vakafika ena isau ni vakacaca ki na tabana ni veiqaravi duidui, ka laurai ni toka ena 10 na milioni na dola. E vakadeitaka o Kapusi Tuifagalele, na vakailesilesi e cake ni tabana ni leqa tubukoso ena noda vanua, ni kena cakacakataki vakacaca na leqa e tara na veiqaravi ni gaunisala e toka ena 8.4 na milioni na dola, kei na tabana ni wai ena 1.8 na milioni. Ia, dua na tabana e namaki me na sivia sara na isau vakailavo ni kena vakacacani, oya na iteitei. Vakauasivi ni se qai oti ga oqo e 10 na vula na kena tarai keda na vakacaca ni cagilaba o Winston. E vakaraitaki vei ira na wekada ena koro o Wailotua mai Wainibuka me ra tekivutaka na nodra sasamaki ni oti na vakacaca e biuta koto na ualuvu eda se qai vakanadakuya. E a laki sikova tu na yasayasa vakaWainibuka edaidai o Voreqe Bainimarama, na iliuliu ni matanitu, ka raica e matanavotu na veika era sotava. Vuqa na veivale e sivia na veimama na levu ni wai e curuma, ia era vakasalataki mai vua na iliuliu ni matanitu me ra qarauna na nodra bula, vakauasivi vei ira na gone. E laurai na nodra sa tekivu veivuke tale tiko ga na tabana ni bokobuka kei na ovisa ena kena vagalalataki na soso kei na deni ualuvu. Leqa e dua na itabagone ena vuku ni kama ka yaco ena tabavale ka toka e gaunisala na Yarawa mai Samabula ena bogi. Ciqomi na itukutuku ni a tao tu na itabagone oqo ena loma ni vale ka kama na gauna e se tubu tiko kina na yameyame. Ratou dro bula rawa na vo ni lewe ni vuvale. Sega ni se vakadeitaki tiko ena gauna oqo na cava na vu ni kama, ka se toso tale tiko ga na veivaqaqai ni tabana ni ovisa. Ki na qito, sa tuvakataka na nona ituvatuva o John McKee, na daunivakavulici ni rakaviti ni kalima ena noda vanua, me baleta na kena vakadeitaki o Viti me timi naba dua ena Pasifika ena sotasota ni vuravura mai Japani ena 2019. E kaya ni na yavutaki na nodratou vakavakarau ki na vica na sotasota lelevu ka sa koto oqo, oya na kena mai Ositerelia, Sikoteladi kei Itali ena yabaki vou. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakawati sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni yanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga i Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.